皆さんこんにちは。今日も漢字の練習を続きましょう。では行きます。春、春、スプリング。場、place。石、石、stone。夕方、夕方、evening。家族、家族、family。注意、注意、being careful。the field。die, stand, support。待ち、to wait。問題、question, problem。旅、times。力、power。昼、day。町、city。塩、salt。冬、winter。道、street。泉、fountain。病気、sick。不安、negative。皆さんありがとうございました。